24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, Den ambiente familiar nos da fiesta sin igual, Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz dianan di fiesta! Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Un felis merdia na tur bosonan y bon bini na 90 grado bo kompas den noticia, unda bo ta haña tur e noticianan di mas importante na un solo lugar. Awe nos ta 16 di december. Felis merdia na bosonan. Awe ku nos ta un dushi djamars. I kòrda bo por follow nos ariba nos Instagram, ariba nos Facebook, tambe bo ta haña nos ariba live stream di YouTube page di Canal 90 i tambe Canal 432. Mi nòmber ta Jenny Ray Dirks i laga nos kuminsá. Y nos ta interrumpí nos programación di biasen aquí pa cuminsa cu un breaking news cu nos acaba di haña di informenan internacionalmente. Nos ta cuminsa cu nos noticianan regional, cuminsando cu dos avion. Tende bon, dos avion saliendo for di Aruba y Kòrsou, segun informe, a casi dal den avion di Forsa Aéreo Mericano. Asina mes manera boso a scucha, segun diferente informe preliminar, e piloto di un jet priva Falcon 900 a bisa control di trafico aereo djasabra mainta cu el a yega realmente cerca di un avion grandi cu ta ser crea cu ta un Boeing 767 converti den avion militar despues di a lanta buelo for di Aruba. E informacion aki ainda no ta 100% confirma. Si e ta korekto, esaki lo tabata e di dos insidente similar den dos dia. Mi ta ripití un bes mas, e vuelo aki a lanta for di Aruba. Djabièrnè diesdos di desèmber, JetBlue Flight unu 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 dos saliendo for di Kòrsou a para su subida pa evitá di dal den un avion di rekarga di Forsa Aéreo di Merka. Asina e piloto a bisa i a raportá e insidente na outoridatnan. Southern Command di Merka a respondé na e informenan di e kasi koalishon bisando ku e ta revisando e insidente. Nan a enfatisá ku e tripulashon militar ta operá bou di proseduranan establesí i ku siguridat ta un prioridat prinsipal. E Administrashon Federal di Aviashon a atvertí luna pasá kaba pa ehersé koutela ora di bula riba e áreanan di Venezuela debí na e aktividat militar oumentá i riesgonan di siguridat. E episodionan ta agregá na atenshonnan di akumulashon militar di Merka den nos region i legisladornan i ofisialnan ta bisa ku e insidente ta destaká e nesesidat pa mihó kordinashon entre buelonan militar i komersial. Curaçao Civil Aviation Authority, ku ta vigilá e shelonan riba Aruba, Kòrsou i Boneiru, a emití atvertensia tokante avionnan no identifiká den nos espasio aereo, bisando pilotonan pa tin extra vigilante. Nos a haña informenan ya caba for di dos noticiero internacional y ta ser bisa cu e vuelonan aki a lanta tambe uno for di Corsou y uno for di Aruba. Laga nos scucha loke cu nos por a ricibi ya caba for di informenan internacional. There's new audio in this morning after a crazy near midair collision. A JetBlue flight leaving the small Caribbean nation of Curacao en route to New York had to abruptly stop its ascent to avoid colliding with a U.S. Air Force plane. The JetBlue pilot spoke to air traffic control basically as this played out. Just listen to this. We almost had a mid-air collision up here. Traffic passed directly in front of us, within five miles of us, maybe two, three miles. But it was an air-to-air refueler from the United States Air Force. They don't have their transponder turned on. Um, it's outrageous. Uh, we had to stop our climb and actually uh, descend to avoid hitting them. The flight was near, that JetBlue plane was near Venezuela at the time, which is notable because the incident comes as the U.S. military has stepped up its campaign and presence there amid President Trump's anti drug trafficking campaign in the Caribbean and also the attempts to continue to increase pressure on Venezuela's government. JetBlue now says they've reported the incident to federal authorities. Joining me right now is CNN transportation analyst Mary Schiavo. Mary, that that audio go that back and forth with air traffic control is quite something. What do you make of this? Well, it was a, it was a near collision, and fortunately, the pilots were doing what you're supposed to do: look out the window at all time to see and avoid, even if you're traversing the skies on instrument flight rules, as commercial passenger jets always are. But what this says to me is this rather lukewarm warning that the Federal Aviation Administration put out a couple weeks ago saying avoid Venezuelan airspace is not nearly detailed enough, does not give pilots and airlines enough information. And this situation is really a disaster waiting to happen because it's also coming out that there might be another one with a smaller plane that might have also happened near at or near the same time. So much more guidance is needed because there have been many mid-airs in the past with military planes. From that audio, you hear the pilot say that the Air Force, the Air Force jet did not have its transponder on. Is that surprising? What's the reason to turn that off? Well, you know, this is a, a, scenario that we're seeing over and over again. I mean, this was the, the helicopter at DCA exactly. back in January. So they turn it off because they want to be in stealth mode because it's either their mission because they don't want to be seen, they literally don't want to be seen by other traffic or, or um, others in the air or on the ground or air traffic control, hostile air traffic control. And it's the same thing here. The warning went out that, that there would be operations, that there's danger over Venezuela, but I don't think that the warning was specific in saying that there's going to be very large U.S. military aircraft operating with no transponder, because that's how the collision avoidance works. You have to be seen by other aircraft and air traffic control or collision avoidance systems simply don't work. And this is a big issue for American commercial aviation. You can't really operate without it. Manera nos a menciona un biaha mas, esaki ta informacionnan cu nos ta hayando di regional. En berdad cu ta parse di tin di ya caba dos vuelo, un for di Corsou y awor aki un for di Aruba, cu lo por a haya nan mes cu casi dos incidente similar den e ultimo dos dianan aki. Esakinan, manera nos a menciona un rato pasa, djabièrna tabata e prome djesos di december cu tabata e JetBlue Flight 1112 saliendo for di Corsou a para su subida pa evita di dal den un avion di recarga di Forsa Aereo di Merca, asina e piloto a bisa y a raporta incidente na autoridadnan. Awo ta mustra di tin un tambe Ku na Aruba esaki tambe un buelo a lanta for di Aruba i a haña su mes ku algo similar ku un avion grandi tambe ku ta kere ku ta e Boeing 767 konvertí den avion militar. Nos ta ripití esaki ta informenan ya kaba ku nos ta hañando den varios Sourcesnan internacional. Internacionalmente nan ta buscando tambe confirmacion local. Nos tambe di 90 Grado eh, ta purbando di haña na e momentonan aki mas informacion tambe di nos akinan localmente como di internacionalmente pa por confirma tur e informacion aki. Y manera nos haña mas informacion, naturalmente nos lo comparti esakinan cu bosonan. Y siguiendo con más informe local, Prome Minister Mike Eman ta presente na firmamento di acuerdo entre Aruba Tourism Authority y Cas di Cultura. Segun señor Eman, esaki ta un paso hopi importante y tin e sosten di gobierno. E ta un momento hopi importante pasobra na momento cu Cas di Cultura a dicidi y no solamente a base voluntario pero tambe a base di e realidadnan fisico di e edificio cu nos tin cu bay haci un restauracion hopi grandi y nos por acompañe cu un renovacion grandi tambe. E tabata ta un momento tog di reto grandi pa señora Vicky sigur pasobra cu e cifranan cu a wordo calcula cu bo mester pa un restauracion asina grandi y expansion acompaña cune ta cifranan hopi hopi grandi y den esey nos tin cu carga nos responsabilidad como comunidad y gobierno a tuma su responsabilidad ata cu sigur ta mira tambe e vinculonan entre turismo y nos cultura tambe a duna un aporte grandi cu awe a wordo confirma y na e mesun momento nos ke haci un apelacion de aki tambe na nos comunidad, nos sector priva pa apoya e iniciativa aki pero nos mester di aporte di un y tur pa nos haci e plannan bunita aki un realidad y p'esey awe tambe palabranan di forsa na tur esnan cu ta guia e proceso aki, pero tambe un apelacion na nos comunidad pasobra mi a comprende cu ta bay tin crowdfunding, ta bay tin diferente tipo di funding caminda cu nos comunidad por participa. Cu hopi orguyo lo bo por mira bek un dia si bo empresa o bo persona a contribui na e momento historico aki pa pais Aruba y esey sigur sigur mi ta kere lo ta un refleho tambe di locual ta haci Aruba grandi. E sentido di solidaridad, e sentido di convivencia ta e momento tambe cu nos por duna su refleho den e aporte cu cada un di nos por duna na e restauracion di Cas Cultura. Director di Cas di Cultura ta sumamente contento cu ata ta yuda Cas di Cultura cu e proyecto E Brasa, cu ta e proyecto di renovacion di Cas di Cultura. Director di Cas di Cultura Vicky Arends ta elabora. Nos ta hopi hopi contento di awe por oficialmente firma un acuerdo cu ata unda nan lo yuda nos ku e brasa e proyekto di renovashon di Kas di Kultura. Pues ata a skucha nos oido, nos a presentá algo hopi bunita na nan ta kiko ta nos futuro di nos teatro nacional, tambe e úniko teater riba e seis islanan di Antias ex Antias, anto pues un algo un herensia ku nos tin ku ta orguyoso di dje i ku nos tin ku protehá. Pues nos ta sumamente contento cu awe e dia a yega, anto esaki ta mirando cu e haci posibel cu otro aña berdad nos por cuminsa cu nos renovacion, pues nos y Aruba completo por ta super contento y orguyoso pa cu esaki. Tin awo nos ta nos por ta contento di bisa cu nos por haci full e edificio manera cu a wordo berekend. Di otro banda berdad falta ainda, esaki ta parti mas bo por bisa software, e interior, e techniek. Anto asina ku nos ta bayendo den e transcurso di renovacion di ban bisa e casca di Cas Cultura, nos ta keda haci fundraising pa por haña e partinan akinan. Anto no solamente nos ta bay tin modelonan pa publico tambe participa na dje, mane adopta un stoel por ehempel, pero di otro banda tambe nos lo acerca comerciantenan pa seccionnan por ehempel, no. No simplemente un plakat, pero por ta un compania ke adopta. Doshen stul of un e balkon of nombra un espasio na su nomber. Dus tur eseinan ta ta formulanan ku nos tin kaba delineá ku nos ta bai aktivamente shop around ku nan den e komende mitá aña ku ta bini. Edificio cu tin mas cu 60 aña a yega na un estado critico unda renovacion adicional ya no ta posibel. E structura no ta wanta mas y cu daño serio manera maderanan cu ta putri, loke ta haci e mantencion tradicional insuficiente. Despues di aña di mantencion continuo, e edificio a yega na su limite, haciendo cu un renovacion completo ta necesario. Gebou ku tin sesenta i piko aña na dado momento tin un grado ku bo no por renov'el mas pasobra simplemente bo ta haña hero den pilarnan meimei ku ta putri por ehèmpel. Dus tur esten nos a keda fix lokual nos ta ta por pero no solamente ta e renovashon di partinan bieu ku ègt mester un grondige renovatie esei bo ta wak na tur monumento, wak Kas Veneranda, wak na Stadhuis tur eseinan. Pero bo ta bo ta haña parti di modernismo tambe. Dus e e no ta un renovashon puro, anto lo bo na wak solamente lokual bo ta wak awo. Lo bo wak aspektonan nobo, lo bo wak uitbreidingennan, lo bo wak modernisashon tambe. Pues e e no ta simplemente un restaurashon, e ta un renovashon, un remodelashon eigenlijk di lokual e Kas di Kultura ku nos konosé pa un époka nobo. Pues tur e dos e aspectonan a cay den otro pa motiva eigenlijk un renovacion cu ta hopi grandi y remodelacion. CEO di Aruba Tourism Authority, Ronella Cruz a expresa cu acuerdo strategico cu Casa y Cultura Ta un honor i parti di responsabilidat di ata. E kolaborashon tin komo meta pa krea un kalendario ku programanan, eksposishonnan i presentashonnan pa preservá nos herensia kultural i trese un eksperensia mas outéntiko i serka di nos kultura pa bishitantenan. Pa nos ta mas ku un honor di por drenta den un akuerdo stratégiko ku Kas di Kultura. E ta no solamente mas ku un honor, pero mi ta kere ta parti di nos responsabilidat. Pa medio di fondonan di turismo nos ta invertí pa medio di akuerdo aki den preservá nos herensia i identidat kultural, pero tambe nos ta kultivá e preservashon aki i promové aun mas tambe. I esaki ta importante pa diferente motibu pa ata. Un di nan. Claro cu nos kier mira un Cas di Cultura cu por sigui brinda un calendario anual cu diferente programa, exposicionnan, presentacionnan, algo cu ta bon pa nos comunidad mas cu claro, pero un plan y meta unda cu lo bay duna mas atencion tambe na trece e bishitante tambe mas cerca di loke ta haci nos autentico. Y pa medio di un calendario asina ey un Cas di Cultura teniendo cuenta cu esey si ta cuadra perfectamente den loke nos ta para p'e y cu ta e unico den parti di Caribe Hulandes cu ta activo y operacional. E calendario aki ta inclui un trayecto educacional tambe y for di Cas di Cultura nos ta comprende cu mas o menos 280 ora pa aña ta bay caba den entrena den siña Hóben i adulto mi por imaginá mi mes, un total di seishen total, siña nan mas di nos kultura, pues praktiká kisas instrumento, pues músika, pero tambe otro tipo di arte. I esaki ta algu ku ta sumamente importante si nos ke berdaderamente para pa preservashon. Bo mester transmití konosementu tambe e ori. Minister Wendrick Cecilia destaká ku kultura i herensia kultural ta un parti esensial di maneho di turismo. Presente durante e firmamentu di akuerdo históriko entre ata i Kas di Kultura, E minister a describi e momento aki como uno hopi special. E kontribushonnan finansiero ku ta bai wòrdu hasí na restorashon di nos orguyo nashonal, nos kas di kultura, e manera pa e nòmber kaba ta indiká, e kas di kultura unda ku nos outentisidat, nos identidat ta wòrdu kompartí ku nos komunidat. Nos tur por kòrda obranan teatral, musikal. Diferente formanan di ekspreshon konektando nos kultura ku ta sumamente importante pa un identidat di un nashon. I mi ta kere ku e kontribushon di Aruba Tourism Authority pero tambe di Gobièrnu di Aruba nos tambe ta afirmá nos kompromiso na e restaurashon i ekspanshon di nos bunita kas di kultura. Manera tambe indiká den maneho di turismo tambe komuniká pa nos CEO señora Ronelda Cruz, kultura i herensia kultural ta parti importante di maneho di turismo pasobra nos ta konvensí ku lokual ku ta hasi nos destinashon diferente ta nos hendenan, nos sentido di seguridat, pero tambe nos kultura, nos herensia kultural, nos outentisidat, ken nos ta. I mi ta kere ku esaki por wòrdu ekspresá den diferente forma i nos ta sigur ku Kas di Kultura lo ta anfitrion pa diferente ekspreshonnan artístiko, kultural ku lo por i ta. Un, bo por bisa, un recreo pa nos comunidad tambe por disfruta, pero tambe nos huespednan, nos bishitantenan por bishita y biba un experiencia cultural na Aruba y nos ta sumamente contento cu nos Cas di Cultura finalmente ta bay inicia e fase di expansion y renobacion cu sigur manera nos a indica ta nos orguyo nacional y tin den Gobierno di Aruba, den Tourism, Aruba Tourism Authority partnersnan confiabel. Pa por sigui carga e vision grandi aki di nos banda sumamente contento di e acuerdo cu a wordo firma awe y por sigui conta ariba nos sosten tambe pa añanan cu ta bin pa nos por tin un cas di cultura bunita, vibrante, ofreciendo espectaculo y experiencia na nos localnan y nos bishitantenan. Tabata Ministro di Turismo Wendrick Cecilia. Y recordando pa bo bai online y riba Setar y pay.away pa bo paga bo cobranza di Setar na un forma digital y asina bo ta participando pa gana 250 florin on account. Y tambe pa clientenan cu ta haci nan pago usando pay.away Ta participa pa gana un extra 250 den nan Pay.Away wallet. Y tambe CMB pa un fin di aña mas festivo, cora subi riba e iamigo.com y calcula bo pago mensual y aplica mesora na nan campaña di Alegria Express cu CMB. Y tambe Subway cu shete sucursal full rond di Aruba. Pasa busca bo pan, pasa busca bo pizza. Nan tin einan cu bo por prepare cu bo favorite topping. Y tambe pa un dushi koffie fresco, Coffee Break na final di Caya Grandi ta ofrece bo esaki geroost aki mes na Aruba. Nos ta bay un break y ora nos bin bek den internacional, nos ta bay papia tocante Joran van der Sloot haña gravemente herida despues di intento di suicidio den prizon peruano. Pa nos tur pa celebra, fin di aña ta cerca. Subway! Eat fresh at Subway! Hey! Subway, e restaurant preferi di un di tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dianan di Fiesta! Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña diesnuebe sesenta i seis, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyentenan nos ta bek ora exacto ta 12 ora y 31 y hunto cu nos den studio nos tin nos entrevista di dia awe y awe nos tin Josanne van der Bies kende ta un creative entrepreneur ta bay papia tocante e Treasure Free Shopping Boutique. Toch Josanne? Yes, sí. Um, danki pa boso espacio. Mi ta super grateful pa esey. Um, Fundacion Creciendo, um, tur aña nos tini diferente proyectonan cu nos ta haci pa beneficia um, e mucha prome na, na su prome lugar, pero na mes momento nos ta purba di tambe neem mee e mayoria famia den tur e proceso. Paso nos a bin realisa den transcurso di hopi mas di 12 aña trahando cu mucha, cu nos no por yuda e mucha sin yuda e famia. Um, y nos tin ongeveer 2 aña caba cu um, Treasure Boutique, cu ta un free shopping boutique. Unda cu nos ta pidi comunidad di Aruba, cu nan sosten nos ta haya um, pre-loved clothing, pañanan segunda mano, den bon estado of course. Pre-loved um, meubilair, cosnan cu ta eigenlijk nan no kier bende, pero toch regala un hende y nan sa unda pa bay. Y nos ta ricibi nan cu hopi amor y nos ta hinca nan den un shop. Nos a um, haya hopi great support cu meubilairsnan tweedehands di hende. Nos a haya um, for di un tienda den caya, tur su meubelsnan di e kids department, cu nos por tin un tiki estetica, bo sa. Y haci echt un tienda. E intencion di e, e, e thrift store ta cu um, uno nan ta shop por nada, pero tambe pa kita un tiki e sentimiento di cu Ami por just hiba un saco preto di sushi cu paña pa un hende, anto not knowing y not caring mucho si ta sirbi of no. Pero mas aun tambe pa kita e pensamento y e sentimento di pobreza, pasobra na momento cu bo ta haya un hand me down um, traspasa den e forma inana, e mucha ta pensa tambe cu e ta di menos recurso, entonces ta pensa, okay, bon, let's shift mindset y di e forma aki um, laga e mucha y su mayor sinti cu ey, e tambe ta merece di shop. Christmas. Nos ta nos ta haya manera un gift card. Anto e gift card ta manera Monopoly money kind of thing. Ku nan por actually shop. Okay. Y nos tin hopi paña di um, hende grandi mi mester bisa. Met arriba un hunt, letterlijk. Okay. Buscando paña di um, 0 pa 25 aña. Um, pues pa nos por I yuda babynan recién nací, ma hopi Ok. hopi mayor hoben cu no tin e meansnan y recursonan pa cumpra cosnan nobo, pero tin hopi hende cu ta haya yu tambe cu e e baby ta un rato ta bisti e cero pa tres luna ey. Pero ni use. Of ni use, cu e paña eigenlijk en ta ni sushé, cu lo por wordo bunita bunita verpakt y regala na un otro famia cu si por haci uso di dje na e momentonan aki. Pa mi mes e fundacion creciendo, correcto? Pa mi mes ta algo nobo, mi di, oh wow, interesante, mi no ta sa cu esaki tin na Aruba. Cuanto tempo boso tin caba? Fundacion Creciendo ta existi mas di diesdos aña. Imagina bo. Nos a cuminsa cu proyecto voornamelijk na San Nicolas, na Centro Santa Teresita, hunto cu Tante Janine Rodriguez. Nos ta tin eigenlijk caba e concepto aki di e thrift, cu nos ta bay, nos ta bay einan, pone tur nos mesanan, anto. Bisa nos, ami. Um, anto, bo sa ku e, e mayornan por a bin ku nan yunan buska, vooral temporada di skol, no? Pa na hen pasi skol, ku nan tambe no ta haya por nada for di fundashon i un par di jeans ke koni. Pero nos a ripará dos aña pasá ku ta tin hopi vraag naar tambe ku si tin um, paña. Un famia yama mi puntra mi si mi tin paña di mi yu muhé ku lo por pasa over pele. Anto e kos a um, sende un luz, mi di, okay, bon, if this is one family, kiko lo e tapa e resto di famia? Pasobra e no ta E no tin di haber spesífikamente ku e mucha di ménos rekurso. Nos a bin ripará ku nos a bai di, nos a transishoná di traha ku mucha ku tin problema finansiero den nan famia pa realisá ku ta eigenlijk tur mucha, no opstante e momento ku i e situashon ku bo ta aden finansieramente ku bo famia òf e status ekonómiko, tur mucha ta at risk. Ban hasi programanan kompletamente grátis pa ta aksesibel pa tur mucha. Nos no kier tini, oke, paso ami ta bin di e famia. Inkomen mil, ami nos mester ta huntu. No, ami kier pa tur e muchanan ta huntu pa nan por kombibí i ta resiliente huntu. I ta loke nos a logra tambe eigenlijk ku e thrift, no? Ku e ta eigenlijk pa tur mucha. Anto e bunita ta ku tin, nos a maka mee na Santa's Cos afgelopen weekend, ku nos ta tin ongeveer nuebe shen famia ku a bin Santa's Cos, nuebe shen mucha. Anto tin mucha ta bisa, ay juffrouw, pero awo mi, ami por buska i mi por trese. Ma esei asina bunita, pasobra e ora nos no ta pay it forward. Mi ta bin buska paña, pasobra por ta bera mi no por kumpra tur e pañanan nobo ku ta un kustumber ku nos tur tini. Pero e ora mi ta bin kumpra paña dje forma aki, pero mi ta trese tambe pa otro persona. I ma esei asina bunita, anto mi di, ey Grace, aki ta algu ku mi ta kere ku mas ta loke nos ta bai kontagiá komunidat kuné. Laga nos pay it forward. Si abo tin algu di mas, laga nos share. Claro, claro. Awo e shopping boutique aki, unda ta keda pa esnan ku kier sa kon nan por yega einan of tuma kontakt ku boso? Sí, nos free shopping boutique ta na Weststraat 7A. Um, e ta e mall ku tin otro banda di Bula Surf Shop. Um, e ta un creative mall, Weststraat Art Boulevard. Um, nos ta unit 13. I um, ja, si bo kier donate paña, Bo por yama mi na 564 8102 y mi por haci un afspraak cu bo. Maske mi por indica caba cu vanaf awe te cu djasabra mi ta bay ta tur dia despues di di cuater pa shetor na e boutique. Mi ta bisa set up pasobra mi a haya cajas di hoodies ke cone cu mi no sa unda con pa cabi set up. Pura di merchandise un tiki. Así que mi si tin un merchandiser efo scuchando awor aki bo ta bisa ey ami por yuda. Please by all means we need your help. Pero um, nos, ja, mi te kere los di e donation di paña, mi te kere hopi importante tambe pa subraya ku nos lo ta great si tin voluntario of muchanan hoben ku ta bisa hey ami lo ke bin yuda un mucha un dia shop. Um, pasobra e mayornan ta bin tambe i, i intencion ta ku lo nos por tin un tiki espacio pa conversa ku e mayor pa wak unda e necesidad ta. Paso nos a yuda bo ke paña awo, sa ta momentum. E ta un pleister chikito riba un herida por ta hopi mas grandi, anto nos kere wak den ki forma nos por yuda e mayor pa ta un tiki mas stabil pa otro aña e ora e no mester por ta bolbe bin yuda buska paña pero mas aun e yuda ku paña. Claro ku si. Bo por ripiti ora e number? E number ta 564 1102. 1102. E ta era pa cualkier cos nan por contacto sea ta pa voluntario manera bo mester boso tin mester hopi dje esaki. Um, pa yuda tambe ku paña, vooral di 0 pa 25 aña. Correcto. Bo tin mas necesidad awor aki. Y tambe, ya, ku nan por, ya, si nan mester ayudo tambe yega na bosonan. Correcto, ku nan por yega cerca nos fácil, e ta completamente anónimo. Um, inderdaad, nos tambe tin nos shopping nights. Dia 18 nos tin un, um, un free shopping night ku un grupo di studiante ku kier hasi un donashon pa 30 mucha. So ke men si bo ta un mayor skuchando i bo ta pensa hey ta algo great ku lo mi ke mi yiu partisipá kuné, nos tin bai tin art, nos tin un grupo di studiante ta bai yuda e muchanan ki Spaña, nan ta bai hasi donashon tambe di di basket pa 30 mucha, dus boso tur ta welcome entre seis or ku ocho di mei. Tremendo, tremendo. Susan, hopi bunita trabou ku bosonan ta hasi, kosnan ku siguramente Aruba i e komunidat tin mester di nan. Well, e ora hasi bo invitashon e ora i éksito. Hopi hopi danki komunidat di Aruba. Si bo ta bes ta shop den kaya i bo ta bisa hey bo a un paña cute ku lo bo ke donate pa un mucha, feel free to do that. Komersiante, mi sa ku den boso back room bos tin hopi paña ku no ta wòrdu bendí. Feel free to donate esei pasobra en bes di lag'é wara den kashi, laga nos yuda un otro persona por ta ku sí mester di djele òf mas mester di dje. Pero si nan bo ta un voluntario tambe, bo tin paña pa donate, please reach out, nos ègt mester di boso help. Hopi hopi danki Josanne. Danki na boso. Oyente laga nos continua cu nos noticianan internacional pa awe y prome titula Joran van der Sloot haya gravemente herida despues di intento di suicidio den prizon peruano. Asina mes Joran van der Sloot a wordo haya gravemente herida den su cel den e prizon peruano. Unda e hulandes ta sentando su castigo pa asesinato, extorsion y traficacion di droga. Segun e corant local La República, Van der Sloot a purba suicida. Autoridadnan peruano ta bisa cu e e guardianan den prizon na Challapalca a interveni despues cu Jor van der Sloot a purba kita su propio bida. El a worde haña cu un serbete rond di su garganta durante e preparacion di e desayuno. Hibá na e área di emergensia i awor ta den kondishon stabil bou di supervishon oumentá. Van der Sloot ta sintando un kastigo di 28 aña na Perú pa asesinato di Stephanie Flores na 2010 i ta sospechoso prinsipal den desaparashon di Natalee Holloway na 2005. Despues ku su kastigo peruano terminá na 2038, ta spera ku e lo sinta 20 aña adishonal na Merka relashoná ku e kaso di Natalee Holloway. E yu di Rob Reiner, Nick, ta sospechá di a mata su mayornan. Nick Reiner, di 32 aña, ta wòrdu sospechá di a mata su mayornan, direktor di pelíkula Rob Reiner i su kasá Michelle Singer Reiner, kendenan a wòrdu hañá hinká matá. Na nan kas na Los Angeles. E ta den detenshon riba un fiansa di kuatro miyon dòler. I na 2016 Rob Reiner a dirigí un pelíkula semi-autobiográfiko yamá Being Charlie, ku skirbí pa su yu hòmber Nick, tokante Nick su lucha ku adikshon na droga i sin kas. Na momento di e lansamentu di e pelíkula, Nick a papia tokante su relashon tenso Ku su tata ora e tabata krese i kon e proseso di traha pelíkula a trese nan mas serka di otro. The son of filmmaker Rob Reiner was arrested on homicide charges after the director of beloved movies like When Harry Met Sally and his wife were found dead in their Los Angeles home. That's according to a police official Monday. Nick Reiner was being held in a Los Angeles County jail on a $4 million bond, according to jail records. Police said they found two bodies whom they did not identify at the Reiner's home Sunday afternoon in the LA neighborhood of Brentwood. Other officials confirmed the victims were Reiner and his wife, Michelle. Local media reported the couple had been stabbed to death. Tributes poured in for Reiner, who was also active in politics supporting liberal causes. Former President Barack Obama said in a post on X that beneath all of the stories he produced was a deep belief in the goodness of people and a lifelong commitment to putting that belief into action. Together, he and his wife lived lives defined by purpose. They will be remembered for the values they championed and the countless people they inspired. Reiner was best remembered for his role on the 1970s television comedy hit All in the Family as Mike Meathead Stivic, the son-in-law and liberal foil of the lead character. Reiner went on to have a prolific Hollywood career as a director, starting with rock mockumentary This Is Spinal Tap. Michelle Reiner was at one time a photographer who captured the image of Donald Trump that appears on the cover of his book, Trump, The Art of the Deal. Trump said on social media that their deaths were reportedly due to the anger that Rob Reiner caused others through his massive, unyielding, and incurable affliction with a mind-crippling disease known as Trump Derangement Syndrome. The president's post drew criticism online from both Republicans and Democrats. Trump, who frequently lashes out at his opponents and praises public figures who support him, provided no evidence that Reiner's political views contributed in any way to the couple's death. Esei tabata nos noticianan internacional, laga nos continua bek cu noticia local. Den parlamento a cuminsa cu tratamento di e ley di Landsverordening Instelling Ministeries, cu ta un ley sumamente importante pa e base legal di cada un di e ministerionan di gobierno di avp Futuro. Segun parlamentario Jennifer Reyes, den e proceso di e tratamento di e ley di lim, a tuma nota cu tin diferente mocionnan cu a keda trata y tambe un amienda. Nos a kuminsá ku e Landsverordening Instelling Ministeries. E ta sumamente importante komo lei ku ta e base legal di kada un di e ministerionan, eigenlijk e karteranan ku tin tambe. Nos por a wak durante transkurso di lunanan tambe kon tabata tin diferente verschuivingen. Ya, politika ta dinámiko, kon nan ta kambia. Mester por tin ruimte pa esaki tambe i awe ta yega asina ku nos ta na e tratamiento di e lem tambe. Awe nos a wak diferente moshonnan ku a ser presentá. Nos mes a presentá un moshon tambe tokante gevolmachtigde minister. E ta algu ku nos den, ya, partido i tambe den frakshon. Ta asina ku nos ta bisa ku nos lo kier un invulling pa ku e puesto aki. Sigur mi ta kere ta bon si pa menshoná ku e no ta pa ningun momento bo ta bisa ondermijn whatever ku otro partido ta pensa òf algu asina. E ta puramente lokual ku anos ta pensa ku ta e mihó fórmula pa e invulling aki. Nos ta parlamento, anos di parti di frakshon eigenlijk tambe ta mira ku. Atrobe mester di un persona vast einan na Hulanda lo ta e miho keuze pa lokual ta trata esaki. Esaki ta nos vishon lokual ku nos lo deseá tambe. Tin oportunidat, tin portanan habrí pa esakinan tambe i pa wòrdu diskutí i tambe pa e wòrdu realisá ku ta mas importante. Bon, mi ta kere ku e ta riba mesa i mi ta kere ta un moshon ku no tin muchu, bo ta bisa veneno den dje polítiko. E ta hopi algemeen, hopi bo bisa den belang di Aruba. Hopi biaha den pasado tambe nos por wak diferente otro moshonnan di partido polítikonan opositorio, pero hopi biaha den dje nan tin bo ta bisa un tiki di e veneno polítiko ku no ta asina algemeen manera esaki. Dus den e parti einan nos tin hopi. Bo tin su konfiansa ku e lo por karga tambe sosten di futuro. I tambe Raad van Advies a manda su konsehonan i segun lider di frakshon di Futuro, Rutlin Lindor, nan ta tene kuenta ku e konsehonan di Raad van Advies. Sí, e ta konsehonan ku tin, mi ke berde mi ta trahando den gobièrnu fei 2012, e tempu mi ta trahando pa Minister van Hustisia, e tempu ei tabata tin advis pa bin ku vaste ministeris. Esei ta e advis ku ta keda. Tur aña, kada kuatro aña, kada añanan ku gobièrnu, e último ocho añanan ku e mesun gobièrnu saliente a sinta den dos tanda, nan nunka na tene kuenta ku e advis, nan nunka na bin ku proposishon pa bin ku vaste ministeris. Nos tin ku bai wak komo parlamento si nos ta bai trese esaki na dilanti. Si nos bai bin ku vaste ministeris, pero e no ta algu ku ta bai stroba bo pa pasa bo lem. Anto personalmente si bo a skucha mi disertashon, mi ta ful di akuerdo kon e lem ta hinká awor aki den otro, pasobra bo ta bai wak ku nan ta bai traha integral ku otro. Pasobra e ta kon nos ta stel op e akuerdo di gobernashon, pasobra ku nos ke kon e kartera ta hinká den otro ta kon nos ke drecha e relashon den Reino. Dus e ora ei bo ta skucha e Raad van Advies, pero bo sa ku e pensamentu kon bo a hinka e karteranan den otro. I ta na kada gobièrnu su discretionaire bevoegdheid ku nan a usa den e Ultimo añanan den tur tur gabinete ku tabata tin ku bo ta haya bo advis pero abo sa kon bo hinka bo gabinete bo karteranan den otro pa e por funshoná pa bo gobièrnu. Futuro nos ta sumamente kontento ku e karteranan pero mi ta kere kon pa koalishon en general pasobra bo ta wak kaba ku gobièrnu tin ocho luna so den gobièrnu i wak kuantu kos nan logra kaba. Dus nos sa ku e ta funshonando sin e lem i nos ta sigur ku e ta bai sigui funshoná tambe ku e lem. Lider di fraccion di PPA, Edward Pieters, ta indica cu for di mainta a trata e ley di lem. Sin embargo, segun e lider ta opina cu gobierno no ta respeta e conseho di Raad van Advies y cu no a haci e cambionan necesario cu ta na benestar di Aruba. Na e conseho pa loke ta trata di Raad van Advies, Konseho di Raad van Advies tabata ta pa e lei manera ke ta hinká den otro awor aki no mester a wòrdu presentá na Parlamento. Dus gobièrnu tabata tin e deber di hasi e kambionan basá riba e konseho di Raad van Advies pa entregá e lei na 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 Parlamento. Pero esaki no a sosodé. Dus nan a sigui ku e partishon di ministerionan pa kada minister. Nos ta ripará, por ehèmpel, djis pa mi duna un ehèmpel. Ku Minister Gerlin Cruz tin un ministerio, tin varios ministerio, e ta un pakete basta pisá. Mi ta kere ora ku nan a forma e gobernashon nan a balotá por ehèmpel enseñansa. Ora ku bo ta papia di enseñansa, enseñansa ta un kartera, un ministerio ku tin hopi reto ku nele. Banda di esei deporte, nos tur sa kiko ta pasando den deporte, por ehèmpel loke ta fundashonnan, fundashon Loto pa Deporte etcetera, e ta tuma hopi tempu. Anto pa kolmo Bo ta tuma tambe e kartera di relashonnan de den Reino Hulandes. I nos ta komprondé e modus operandi kaba di un señor Mike Eman pasobra nos ta ripará ku tur djaweps e ta den bario, ta piki sushi, ta karga barí di sushi. Anto esaki ta e forma kon e gobièrnu aki, ku a bisa ta bai bòlter kos, ku a bisa ta bai hasi kosnan diferente, ta bolbe hasi kosnan mesun kos di tur aña. Ya, si nos bai bèk den pasado nos ta wak ku Mike Eman ta keda kampañá, ta kana rònt. Ta keda piki sushi i no ta goberná. Nos awor aki, pa medio di nos frakshon di PPA, nos a saka vários entrevista, bo mes a entrevistá mi, kaminda ku nos ta na un krusada hopi, hopi importante pa loke ta trata Reino Hulandes. Nos ta wak awor aki ku mas i nunka nos mester hendenan eksperensiá. Hendenan profesional den e sigur pa loke ta trata e ministerionan di relacionnan di di Reino. Pakico? Pasobra bo mester un hende fuerte sinta den ministerraad pa por boga pa entre otro Aruba pero tambe pa uni cu e otro islanan pa un miho un miho posicion di e islanan den Reino Hulandes. Segun Edward Pieters, lunanan atras no a pone un minister plenipotenciario debí cu no tin placa, pero awe pa su sorpresa fraccion di avp ta pone un mocion pa nombra uno tog. Anto awe, awe den sal di parlamento mi ta wak cu Bon, promé kaba, un par di luna atras a bin ku moshon pa señora Cruz, Desiree Cruz, ku ta un hende hopi yegá na avp, famia avp. Tur su hendenan ta avp, mi ta kere nan ta mas avp ku Mike Eman mes. Anto nan no a akseptá pa señora Desiree Cruz bira minister plenipotenciario. Oke, lunanan a pasa, anto awe nos ta wak ku frakshon di avp ta presentá un moshon pa un minister plenipotenciario. Ah, ma keda manera, bon, ta kiko ta pasando kinanan? Pero despues, analisando e asuntu, mi ta, mi ta komprondé pakiko esaki ta. Pasobra kiko ta pasa, segun e lem di binti 22, nos ta wak ku Minister di Asuntu General ta regar, ta enkargá su mes ku e asuntunan di relashon di Reino. Anto ku e pasamentu di e lem aki, ku aprobashon di e lem, e flei no ta subi, pasobra ta Minister Cruz ta bai haña e ora e relashon di Reino. Ke mende ora Minister Mike Eman mester apunta un hende di avp pa como watch dog pa vigila kico Gerlin Cruz ta bay haci den relacion di Reino. Loke mi ke bisa pueblo ta tin un bruhamento total den e gobernacion aki. No tin confiansa whatsoever, no tin confiansa entre un ke otro. E matrimonio aki ta pata pati di condicion. Un matrimonio cu a cuminsa rooskleurig, hopi comprension, haci conan diferente. I awe nos ta ripará ku ta asta un vigilansia nan ke bai pone na Den Haag komo minister plenipotensiario pasobra no ta konfia kiko Gerlin ta hasi. Òf tambe bo por wak di otro banda nan a kita Mike Eman e kartera di di relashonnan di Reino pasobra futuro no ta konfia e desishonnan di Mike Eman. Entra laga nos continua cu nos noticia educativo positivo awe titula Milager di Pasco pa pashent di leukemia di 6 aña. Pasco ta mas brillante pa Brian Allinger y su famia despues cu un tratamento pionero a yude supera un forma raro y agresivo di leukemia infantil. Diagnosticá na edad di cinco aña, Brian su cancer no a respondé na quimoterapia standard, lagando su famia teme lo peor. Awor dokternan na Roswell Park, cu ta un children hospital, a ofrecé un alternativa, esta terapia di cel, TCAR, cu ta un tratamento di punta cu ta reprogramá. e celnan immunológico di un pashent pa ataca e cancer. E terapia resulta exitoso, permitiendo Brian recupera y prospera. Cinco aña pasa e mucha aki lo no a sobrevivi, asina Dòkter Megan Hagman, oncólogo di Brian a bisa. Awor e ta na bida y ta haciendo super bon. Dòkternan ta destaca terapia di cel T di car como no solamente efectivo, pero mas sigur cu kimoterapia, cu menos efecto secundario a largo plaso. E tratamento ta wordo produci na e facilidad di fabricacion di cel avansa di Roswell Park y a mustra remision di leukemia den mas cu 80 por ciento di pashentnan. Aunke actualmente ta aproba pa cierto cancernan di sanger, investigadornan ta tratando y ta trahando pa expande su uso pa otro cancernan di mucha. Brian su recuperacion ta ofrece speransa cu mas mucha lo beneficia di e terapia aki cu ta salba bida. Y corda tambe cu ora bo subi caya percura bo keda den comunicacion y link up cu Setar creando conexion y tambe Optica Moderna pa un test di bista. Pa bo buska bo brel di bista i bo brel di solo, pa asina sea personal bo por yama nan òf kontakt nan via social media. Oyentenan masha danki pa sintonisá 90 Grado bo kompas den notisia. Komo yami un bes mas mayan djesosor mèrdia aki mes na Kanal 90. Ku Desi trai kontrol i producer Karina Wever, ami ta Jenny Reyderks. Pasa un felis atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado. Bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card efektivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! En serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta, cu Pay.awe! Paga online, cu online banking! Regla servicio, cu Setar WhatsApp! Regla mas cos, na Setar kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bek! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Setar. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.